Pamiarsa, pinaka eedan karya mamungkah, ngateg linggih miwah padudusan Wraspati Kalpa Agung ring Pura Linggih Begawan Penyarikan, Banjar Panti Giri, nemoning rahina Anggara Umanis Wayang tanggal 12 November rahinane dibi, kamargiang upacara pacaruan Resi Gana Caru Manca Rupa, pamlaspasan, panyegjeg, pangenteg miwah mupuk pedagingan ring Pura Linggih Begawan Penyarikan. Kelihan Banjar Adat Panti Giri Wayan Suwija nyobiahang dudonan pamargin upacara karya mamungkah ngateg linggih padudusan Wraspati Kalpa Agung ring Pura Linggih Begawan Penyarikan, Banjar Panti Giri sampun ngawit kamargiang daweg rahina Soma Umanis Bala tanggal 28 Oktober 2019 antuk ngamargiang upacara nuasian taring lan nyukat genah banten. Raris ring rahina Sukra Kliwon Bala tanggal 1 November kamargiang upacara matur piuning pacang aturang karya. Rahina Anggara Wage uga tanggal 5 November kamargiang upacara nuur tirta pamuket utawi tirta ngingsah. Taler ring rahina Buda Kliwon uga tanggal 6 November kamargiang upacara negtegang karya, mapangalang, maguru dadi, mapasang sunari, ngadegang Betari Tapini, ngadegang Betara Rare Angon miwah ngingsah. Selanturnyane ring rahina Wraspati Umanis uga tanggal 7 November kamargiang upacara mapapada wewalungan, nuntun linggih Ida Betara ring Sanggar Agung. Rahina Redite Wage Wayang tanggal 10 November, raris kamargiang upacara nuur tirta paguluh Ida Betara Tirta Pamuput Caru. Upacara Ida Dewa Ayu Maniksari lunga ngupasaksi karya kamargiang ring rahina Soma Kliwon Wayang tanggal 11 November. Kalanturang ring rahina Anggara Umanis Wayang tanggal 12 November rahinane dibi, kamargiang upacara pacaruan Resi Gana Caru Manca Rupa, pamlaspasan, panyegjeg, pangenteg mupuk pedagingan, pawintenan pamangku miwah majaya-jaya majeng para prajuru anyar. Upacara puniki kapuput olih Ida Resi Bujangga Wisnawa Pancering Buana saking Griya Lingga Buana Jimbaran, Resi Begawan Semerti Kusuma Wijaya Sebali saking Griya Kusuma Sebali Tembau Kaja Penatih miwah Ida Pedana Agra Pinatih saking Griya Agung Uma Datu Banjar Sengguan Kawan Gianyar. Wayan Suwija taler ngwewehin pinaka tetujon pamargin upacara puniki mangda sida kaicen karahajengan ring sekala miwah niskala. Pungkuran kaarsayang malarapan pamargin yadnya sakadi puniki, prasida ngamanggihin karahayuan pantaraning krama ring banjar saha nincapang paiketan persatuan miwah kesatuan krama. Tujuannya sebenarnya kita ingin menyeimbangkan alam antara alam sekala dan niskala. Nah, mudah-mudahan dengan yadnya atau korban suci ini, alam kita menjadi selaras. Nah, kita di pawongan juga di masyarakat juga menjadi selaras, arti pikiran kita, nah, bisa arti kita tuangkan sehingga timbullah suatu rasa persatuan dan kesatuan dan rasa memiliki, terutama yang patut kita menjadi acuan kita ke depannya. Upacara pacaruan Resi Gana Caru Manca Rupa, pamlaspasan, panyegjeg, pangenteg mupuk pedagingan ring Pura Linggih Begawan Penyarikan, Banjar Panti Giri, Desa Adat Kutuh, Kecamatan Kuta Selatan, Kabupaten Badung, taler karauhin olih Wakil Bupati Badung, anggota DPRD Provinsi Bali, anggota DPRD Kabupaten Badung, Camat Kuta Selatan, Danramil, Kapolsek, Perbekel Desa Kutuh, Bendesa Adat miwah samian krama Banjar Panti Giri. Nemonin rahina Wraspati Pon Wayang tanggal 14 November rahinane benjang, pacang kamargiang upacara pamelastian Ida Betara. Puncak karya pacang kamargiang ring rahina Caniscara Kliwon Wayang tanggal 16 November 2019. Saputra, Bali TV.